Аԥсны иреиӷьу аҵеицәа рыԥсҭазаара ҿахҵәеит. Урҭ ргәалашәара наӡаӡазароуп, ҳҿар Аԥсны ахьыԥшымра зхы ақәызҵаз рыхьӡқәа рхамышҭуазароуп. Гәыма ақыҭан идыргылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәымеи Шьроми ақыҭақәа рхақәиҭтәразы ажәылараҟны иҭахаз Пицунда ақалақьи Лӡаа ақыҭеи 11-ҩык аибашьцәа рбаҟа. Ари абаҟа аидеиа хацлыркхьан Зинаида Папцааԥҳа, анцәа рхеилак Пицундатәи аҟәша ахантәаҩы. Ауаԥс жәлар дырхаҭарнакын, аԥсуа жәлар гәык-ԥсыкла бзиа илбон. Лхаҵеи лыҷкәыни мышкы еицҭахеит. Аибашьра ашьҭахь Зинаида лчымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит, аха лус иацырҵеит Адгәыр Ҳагәышьи Нодар Ҵышәбеи. Ари аԥшьгара атәы анеилыркаа, аус иахаҵгылеит. Егьырҭ апатриотцәа рыцхыраарала излагаз аҵыхәтәанынӡа инаргеит. Урҭ азеиԥш ус аҿы рлагала дуӡӡоуп. Аартра иалахәыз зегьы гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа рарҳәон рџьабаазы. Абра ирбеит ауаа, избаз, Пицунда са сҿы ауаҩы днарышьҭит. Сара иаразнак, нас, сара ижәлақәа аныз анызба, уи даара азин даҿын, абас дахьымӡаӡеит Хагәышь Адгәыр, ихәыҷы иҿы исышьҭит. Уи иҿы ихы наҳашьҭыз, уи уаҳа акы даламцәажәаӡакәа, абас рызегьы абра даан, иара исиздыруп, ишәасҳәо, абра даан ибеит. Ҵышәба Нодар дизасны, рҩыџьегьы рҽааидкылан, абри ижәбоз зегь ҟарҵеит. Аԥсуаа ахацәа ааин Аҟәантәи, избаз, аԥара зшәаз дыҟоуп, иацхрааз дыҟоуп, уи ихьӡуп Сангәылиа Бонда, цәгьала дҳацхрааит рҳәеит, аԥара ҳзааигеит рҳәеит, аматериал ҳзааигеит, анахь арахь сахьышәҭаху, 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 иаалгаанӡа абас дрывагылан, иҵегь ахацәа ыҟоуп, нас иааины ирывагылақәаз, убарҭ рызегь абзиара иақәшәааит, иҭабуп. Аҿар ҳԥеиԥшоуп, ҳара иаҳуалуп урҭ рыԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, зыԥсадгьыл азы зхы ақәызҵаз ргәалашәара, аиқәырхара. Уи еиҳарак ихадоуп иахьатәи аамҭазы. Ааигәа иҟоу Қырҭтәыла аҿар рхы иҭаргалоит Аԥсны дара ирыдгьылуп ҳәа. Убри аҟынтә ҳара ҳабиԥара рҭоурых ӷәӷәала ирдыруазароуп, аиаша рыхьчалароуп, иҳәеит иқәгылараҿы аибашьҩы Геннади Ҵәыџьба. Иахьатәи ҳаиқәшәара, хымԥада, ҵакыс иамоу зегь раԥхьаӡа иргыланы иҳалагылоу ҳҿар рааӡараҿы, уаҵәтәи ҳԥеиԥш аҿы изҿыԥшыша афырхаҵара абриоуп зегь раасҭа еилҵшәахараны иҟоу. Избанзар, абри ашықәс иалагӡаны Қырҭтәыла анцәахаҵара иадҳәалоу аусзуҩцәа, Қырҭтәыла аиҳабыра ирыҵкаруа имҩаԥыргеит 4000 уаак рыҩныҵҟа, аҿар рыҩныҵҟа аиндаҭлара. Аԥсны шԥаҳаргьежьуеи ҳәа хыс иаҭаны, уа хыҭҳәаа рҩит, шьоукы асахьа ҭырхуан, шьоукы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа аҭаны. Иахьа уажәраанӡа урҭ рҿар ус ирааӡоит. Ус анакәха, ҳара ҳҿар ҳааӡалароуп, Аԥсны ахьчаҩцәа иаадырԥшыз афырхаҵара ҿырԥштәыс иҟаҵаны, иахьагьы, уаҵәгьы ҳаԥсҭазаара ҳаԥхьаҟа зқьышықәсала. Абаҟа аартраҿы еизеит иҭахаз афырхацәа ранацәа, рабацәа, рашьцәа, раҳәшьцәа, аибашьра аветеранцәа, ақыҭақәа реиҳабацәа. Аибашьраан лгәалашәарақәа ҳациҩылшеит амедеиҳәшьа Римма Дбарԥҳа. Саргьы медсестра баталионаҿ сыҟан, аха аҽны сара сыҟаӡамызт, сгоспиталь сыҟан, сыԥшәма дҭахеит. Сабхәындагьы сара медсестра баталиона, сыԥшәма баталионк аҿы ҳаицыҟан, ҳаицеибашьуан. Мартовское наступление ажәылара салахәын сара. Нас дҭахеит, уи аамышьҭахь абзиарақәа ҟало Анцәа иҟаиҵааит, рызегьы рыԥсадгьыл азы акәын изеибашьуаз, аԥсадгьыл ҿырхит ҳәа ҳҳәап. Пицундатәи абаталион акомандаҟаҵаҩыс дыҟан Леон иорден занашьоу Нугзар Делба. Абаталион шьақәгылан хротак рыла. Уахь иаҵанакуан Пицунда, Лӡаа, Осечка, Уаҭҳара, Алаҳаӡы рфырхацәа, иара убасҟан гәаԥхарала еибашьуаз. Пицундатәи абаталион аибашьцәа хәҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп: Заур Папаа, Валера Шәлымба, Ганга Кардиа, Лиалиа Паразиа, Дауҭ Зардониа. Аибашьра ҳаналагоз, исгәалашәоит, ҳара аԥсуаа ҳада аӡәгьы агәра игаӡомызт аибашьра ҳшаиааиуаз. Убригь нас уамашәа ирбон, абас ҳара милаҭла ҳмаҷны, амилаҭ ду ҳаҿагылан, ҳгәы камыжьӡакәа ҳрабашьны аиааирагь ҳгеит, ахақәиҭрагь ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа абаҟа рҿаԥхьа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Урҭ дрылан Шьрома ахақәиҭтәраан иҭахаз аибашьҩы Заур Чехериа иашьа иԥа Илиа Чехериа. Иҵегь данқәыԥшыз иаб ишьа изкны ажәеинраала ииҩыз даԥхьеит. Амитинг ахыркәшамҭаз ауаа амонумент амҵан ашәҭқәа шьҭарҵеит. Досу абаҟаҿы днеины иҭахаз аибашьцәа рыхьӡқәа дрыԥхьаны дыргәаладыршәар илшон. Ауаа ахаҳә хьшәашәа иахьысуан, иргәакьаз ргәыдырҳәҳәалозшәа. Афырхацәа ргәалашәара наунагӡа Аԥсны жәлар ргәаҿы инхалоит. Ирина Багаҭалиа-иԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.